Ha? Fanetselela manje lona. Yathi angiva ukuthi inkinga yakhe yini. Hey wena mfana. Wena kahle kahle awulaleli. Ukunini ngikutshela ukuthi angifuni ukuthi ukhokhele umntana kithi ekhaya. Sofuna kwentiwa njani? Qiniso. Cela singajwayelani kabe mnakethu. Ngifuna ukuthi ungive nangikhuluma nawe. Mina ngiyakuhlonipha. Kodwa ke wena uyehluleka ungikhombisa inhlonipho. Sitawubambana mnakethu uyeva. Ngiyanomeleni khona la. Hamba manje. Tanzini. Wena uthi angisita ngento yini? Kulamalanga la uyatibonela nawe ukuthi kukanga. Ngidawuthi angisita nje ukuthi uhlale ekhaya kuze kwendlule lo moya lophephethako la ndzaweni. Uyeva yini? Ngiyakuva mina ke. Lethi ke bona staff esikhuluma ekhaya nyalo asambe ekhaya. Isomachuzi ngicela umsebenzi sowuphelile. Umthetho wakho wena uva. Kude umsebenzi ophelele ungakenti lutho. Noma nje lento engiyayifuna la, isengakafiki, akude umsebenzi lo tawuthi wentile. Uyakeva kambe? Ngifuna le ntombazana lento engiyayifuna. Ngingalokukhulu ukutithoba somnyama. Le ntombazana yathe yahamba la nayibonakala ngisho lemfuleni. Ukusho kona ukuthi kuyithola sekulukhulu. Kacinje. Angifuni ukwenze ngikhulume ngale ntombazana. Yangiva ukuthi ngithini? Ngithi hamba njengamanje uyofuna le ntombazana lento engiyifuna. Ngiyifuna la. Kuyavakala somnyama. Hey, celiwe mnganami. Mina sengiyasabi. Lama vila aphelile zingaba phezulu. Umbalo kwatiyo ngisevile leso zingaba bani. Mhlambe kutobe kungethi nje. Khumbulile mnganami. Mina ngathi sentiwani la ndzaweni yakubulungwana. Hey, ngaze usho mngani. Ngiyafisa kwathi ukuthi ngabe ngibani lo muntu lowena into nesitophoye kangaka. Kodwa lengikwati ukuthi lo muntu lo uthi inhlitiyo. Ngo ukube bekanayo, bekangeke ayento yonke lento yendakithi. Usiphisa kabuhlungu. Mnganami, mina ngicabanga ukuthi sivele siphume siphele nje khona la ndzaweni. Cha mngani. Akumele senzane esiqale phansi. Lonke iqiniso lizophumela ebaleni. Sina nesitayile sendumba njengamantombazana akule ndzawo. Hey, live solonakala. Ay! Awu, Tanzini. Manje uthi ngikubone njani nje nasolungethi lamfuleni ngoba uyamati ibhuti wakho uqinisa ingqondo lapha. Akafuni ukuthi ngigegele ngasekhakini. Qiniso mafami. Nama ukukhole ngakwenza. Kwalamfuleni nje ngitengekhaleke. Ngentela thina ngitobona wena. Mangakathola nje umnakethi. Ngishile mina ngemakahle nje. Manvuleni, ngicela ungethembise ukuthi udahlala njani ucabanga ngakho. Ngiyakwethembisa sodwa. Ngikwenza njalo Thembelani. Tanzini, ngiyasibonga isikhathi sakho Mvuleni. Nako kulukhuni kangaka nje. Ngiyathi uthi ngachama noma ngimini ibhuti wakho. Nalokuthi ungakhele lesikhathi lesi. Ngiyabonga Mvuleni. Noma songahamba, utazachama ngebhuti wakho. Bonga mina kugulana. Tanzini. Ngiyakuthanda Mvuleni. Njengoba bengisasho kweVusmuzi, nawe leligama lakhe abasidudla ngaka kodwa uncama, kwentiwa yini mnganami? Hayi wena. Awuyekeli uact amanisking. Le bukhindi vele sebuyela inhloko straight ke manje. Ungisukelela nje nyalo. Awume wena. Madoda.
selokhu wahamba fezile ayikho intombazane ngeke ngifanise nayo la ndzaweni. Ya hayi ngiyakuva Sikhindi mnethu. Kodwa nje kunento lengikhatsatako. Selokhu sicalile sikhuluma sobabili. Akakhulumi iqiniso. Qiniso ngabe ukahle mnethu. Ish, Masha. Ngikhatsatwa na intombi yamntanzi. Akusina ngibhudo wakhe phela lokwamvalele lapha ekhaya kuba ngafuni ukuthi aphumele ngephandle. Hayi lo mfana lo ufuna kubhezwa. Ufuna kubhezwa. Wawubona phi ukuthi intombazane ivalelwa ekhaya? Kanike iqiniso mnakethu ebulingisathini. Ukhohle ngemantombatana mnethu. Cha Vusimuzi. Qiniso mngani wami. Utamthola Tanzile. Kuthi awuhamba kuphele lokuthi avalelwe lapha ekhaya kubo. Thula ngibawela umsindo. Engathi. Yona come on. Hello Mulu. Oh. Zweli. Mnethu. Nangandile mnethu wagijima ngaka ngabe ujake. Hey bafowethu, hamba kanjani? Hayi kuyalunga bafowethu. Andile mina ke bachamka sohamba uzogijima kangaka mina wethu sekwenze njani sodliwa yini? Hayi man madoda, ngicela ningiphedile sekufuna lokwamfana lokwaqiniso man. Sekuhambela tsatse wethu phela lapha ekhaya. Hayi mnethu uthini? Ya, angibathi ukuthi bakuphi nyalo. Ngicela nihambe ningiphele tele siyomfuna. Hayi, namfana uthi ngumbhenso lo khona atokugcina simfo ukhamba lo mntwana. Singanje ekhaya impela. Lalela umnakethu asingabe sikhuluma nje asivele sicale khona le nto asemqhinisile. Qinisile Zweli, asivele sihambeni. Vele thanda lo mfana. Ngaze ngathola nomuntu womuntu bafyaka impesi basingile. Mina ngaze ngathola nomuntu womuntu bafyaka impesi basingile. Hawu Celiceli, uyaphi mngani? Awubuye ngapha. Hawu, yemngani awungitshela. Sewaphi Tanzile uma ngisambona Mfuleni? Awukhumba umngane. Tanzile licanza lapha ekhaya kuwe wamentela konke ingako nje angasaphumi. Hawu. Khona licanza lethe Mfuleni okhemandi. Awumnyeke ngalo yathanda nangcono ngathi lo. Kuhle kwephonyunya belungu. Asuka. Bangani bami. Hey umansalo thandweni ngishiye ni mina. Kamalami sulani kamalama yensuleni kamalami. Lalela la ke Tanzile. Ngifuna ukuve bonke lobuhlungu lokwavula ngithathe wena. Ngiyivathi ngithini? Ngalokhulu ukutitfo wami nakatilufu. Angatilufu ngicela ningiyele ngekhaya. Hey, nasongishaya nje. Somnyama ngeke manje ngicethe ngalomuntu. Ngecile. Ngona miyekele la kimi. Ngamlungisa mina. Wanyalo umgadi angayenzawa. Ngifuna athi nyaka. Ngiyabuya. Ngicela ukuthi. Ngicela ukuthi ngicela. Dosukuva ngilabanda ngaphandle seyika. Lamela songicethe ngawe inyaka. Ngisiphe la mina losomnyama noma ngiyambona uyadlala. Ngiloko ngifika ideni.
Ha, yematsha. Akusukona wena uhlela phansi kwelitsha. Kanti ungibukisa. Kanti ungibukisa ngathi nguye lo ya. Buyani. Ngikho kanye lo, ngikho kanye. Uqiniso nzini ushiye ngemalanga. Ngikho kanye. Umnini ngikuhuta wena. Utshela ukuthi hlukana nokulanzi nasiswa. Yebo, ngiyana wena ngitsikakhala wena kanti Ngikhuluma ngakho. Angiyahle lo ngikhuluma ngakho. Angiyahle lo ngikhuluma ngakho. Nomfana singakushaya tamkhokha Mati tanzile mina. Mati tanzile. Yematsha. Aya sengiyake sitakubulala hayibo. Athile. Ngawufaka umukho omnene. Asikiyake sitakubulala lento leni. Asikiyeke. Lalela mfana wami siyabuya kuwe like lishone la namhlanje akabuye umfana. Sikuwe. Weva musa. Asambeni kumnene. Asambeni sikushiyeni lento le. Akubulala lento le. Hey Ncesi phela mnakethu. Ngiyeva ngalokho kuvelele. Eish, nakethu. Ukungiyayisa kakhulu ukuthi ngishayelwe leli. Angimati Tanzile. Solo ngamgcina ngale langa sihlangana naye le emfuleni. Yaqiniso. Oh, usimuzini. Akusidula leTanzile le. Hayibo. Liduku leTanzile phela le. Phela ngilithola khona le emfuleni. Awuqiniso. Ungaphila ngikucabangako. Hawu, ucabangani Skindi? Bangakuthole ukuthi naye iTanzile bamlingise wona labantu bomdala abawathatha kulandzaweni. Hayibo Skindi, ungayisho leyo. Phela kufana naye iTanzile ukuthi angafila nyamalale nje kanje. Omnakethu, sambeni sofuna iTanzile. Sambi. Kha. Hey, Somnyama. Ubambona la. Hawu, hey matsha. Oh, sivusele Somnyama. Hey madoda. Ngavakashelwa ngini namuhla. Ngabe ngigezela. Hey, babe Somnyama. Nathi sihamba ngihlupheka lana manje. Sihamba sicalata na intombazane lapha ekhaya lokuthiwa ngiTanzile. Lo mfishanyana nje uyakhanya ngelibala. Baba nikasiboneli yena baba. Hawu. Lishwa ke leli. Ngathi ngeke ngeva yakulahleka kwabantu landzaweni. Futhi ngabe kusachubeka yona lenzaba yakulahleka kwabantu besifazane la kulendzawo yakithi. Hayibo. Usho ukuthi ngabe uthethwe ngibo labo. Hayi Somnyama kwani. wena kuyonakala. Lento lekutamele siyiphakamele eTulu kunaze konakale kakhulu. Ngoba lento masiyeke litakwanza. Hayi, khulekani madoda. Ngidanisita kulenzawo. Sitawulekelelana simthole lo mfana. Hayibo. Yini lekhala? Lokhalako. Hayi kubantwana nje kuyathidlalela lapha ngekhaya. Bathi hayi, ubantwana singakunaki lokhu. Ngicabanga ukuthi seningachubeka ngendlela nihambe niyofuna nami ngicabanga ukuthi ndawusala ngifuna ngala sibone ukuthi lokulahleka kwalabantu sikwenta kanjani. Aseningahamba madoda. Hayi siyabonga Somnyama. Kodwa impela lo wenta lesenfo lesibi kanjena. Impela niyofika lakhe bulaka. Awutawutholakala madoda. Sitawufunisana sitabe senzawonye. Sitabe senzawonye. Somnyama. Oh hayi, kulungile madoda. Sawubonana Somnyama. Awuvathi ukuba nabantu bakho la ngaphandle. Ngalo umsindo lobangabo. Lalela la. Ngokugcina ngci ubanga umsindo nangikhuluma nabantu la ngaphandle. Angiva ukuthi ngithini? Akuthi nya. Ngeke usafika uStanzile unyamalele. Ini? Intoni le? Sekukhulumela ngamabili nyamalele mgani.
mngani. Ingako njengaye Mfuleni. Mngani, mina singiyasaba. Konje ngabe ngibani wonke lo wenda yonke le Mfuleni? Kude lo wati womngani. Sakusekho kuphepha la ngaphandle. Eish, banakethu. Lokubhlungu nje ngiko nakulo ngumangalisa ukuthi ngempela sesimfihlile tsatewethu. Ngakethu Ncesi man. Uthi umuntu ongalahleka inyanga letimbili neliveki. Yabona nje kule mpela sondvele sisuka kuyo ngivele ngaciniseka nje ukuthi shotha siyophinze simthola. Mnethu, lokho ngifisa buhlungu kakhulu. Ukuthi sigcine sesingqaba impahla kuphela tatsewethu. Akwalithole lithuba lokuthi umvalelise awakini. Kube buhlungu kakhulu lokho mnethu. Kungivisile nami buhlungu. Usivisile kahle kahle sibuhlungu sibangani bakho. Kodwa mnethu uphephisa kutawulunga. Laba labezele senfolesi lesimbi kanjena batawutholakala. Linye labo lilanga litawuvela futhi. Phephisa mnethu, phephisa. Eish. Ngiyabonga bafowethu lokungaseka nje kumanami lesikhathi lesijeni. Ya, ngiyabonga madoda. Tawulunga mnethu. Asimnakethu. Buhlungu indvole nje. Namanje angikholwa ukuthi lesive sicabanga ukuthi iTanzile ushonile. Hawo, kaningelo yona mhlalilanga lapha. Somnyama uthi kumele sicethe njengaye namuhla. Kepha nawe sithando sami, sekufanele usale uyekela lento yakho uphile impilo eqinile. Sithando sami, impilo lento angikhanza ngiyiphila mase ngiyiyekela ukuthi ngiphile kanjani. Ngoba uyadi ukuthi nje ngiko nami lengikwentela ngakho lokho ukuze ukuthi nawe ulala udlile. Kumele ngisebenze. Kepha-ke mina nginamahloni ukuthi nimambise iTanzile emhlabeni. Ayathanda ukutendela abangcono lapha ekhaya kuyo. Sithando sami, ngicela ukuthi umngane akhe angayadi ke lenzaba. Naye sefile besolo. Ade nje ukuthi khona nangikwatile. Ngabe kuphelile nami. Lale. Wena nje yendazi ukuthi konke kuhamba kahle kude lokwendakala. Uzange kakusona. Kulungile sithando. Hayi uceliwe. Hayi bamngani. Akusinje ngoba ucabanga. Hawo. Bemini. Somnyama. Ibemini somnyama. Sakwanda lesithethe ngaye lo muntu nyama. Sakwanda ke mthethe. Khona kwanifombatanyana lokusifile lapha sisakhuluma. Ngiyabona ke Thethe. Akuthe ngathi thula indaba le dadu wangimuntu. Ngishulalile sami sithethe ngale. Yakhalipho busho yawa. Ngecinje. Ubumanje lento badala. Ngoba ngishaya kuwo. Ngithi ngigathe. Wasonda njalo. Hayi Ngecinje. Ngicela uhambe ngifuni. Hamba ngifuna manje ngifuna bela. Ngifuna nami. Ngiyada into nayo. Eish, bacha. Ngokuvisa buhlungu ukuthi iTanzile wanyamalala anami. Kubekuya ngami, ngangizani nje ngambida ngalela lana. Kodwa ke first awuthi naku sekwendakalile. Ya, hayi. Khona uyevakala qiniso mnakethu. Kodwa nje uyabona ebekuthiwa ke ngami. Ngabe lengqobeni banginike nje lelithuba lonke. Wathi kumvalelisa phela. Kwatise ukuthi hey, bekungumuntu enhlitiyo yakhe.
Cha mnakethu. Sine sitakweseke kagcina ukuthi uyebesi. Aha. Kusho ukuthi mina bekamvalelisa ngalela langa gcina kumbona. Namhlangele emancane nama kukho lengakho. Zelela kahle. Hayibo. Nebefana bakhulumako. Mutezi, skindi, mbabheni. Yana mfana wena. Yana mfana. Thola Mvuleni. Asambe ngumixe ekhaya. Asambe. Namhlanje wena udabakhipha bonke. Andile mnakethu. Seyini manje le? Hayibo. Tsatse wethu. Wena mfana wena ngavela ngabona ukuthi uthethwe nguwe lo mntwana kithi. Mnakethu. So takutshela konke etanzile ukuthi kwenzakalani. Bhuti. Khululeka tsatse wethu sangikhona. Into sala kahle. Sambe ekhaya sisi. Yebo mama. Ngiyakuthanda Sodo. Ngiyakuthanda nami Mambalenzi. Go. Ngithi hamba njengamanje uyofika le property into engiyifuna. Ngiyifuna la otherwise nango ke otherwise. Nisukelelani nje manje? Awu. Go. Hayibo. Liduku latanzile phela leli. Ngilo bekalifaka itolo leni ngasikhathi sibonana lentasi emfuleni. Phela ngilithola khona le emfuleni. Ukukhani ngikhuluma nyathi nxesi. Go. Hayibo. Yini le khala ko manje? Fihlinda somnyama. Hayi. Hey, nxesi phela mina ke ngeva phela ngalo ukuvelele. Eish. Angimati itanzile ukuthi ngabe ukuphi nje nyama. Angadi ngawudliwe inyama yini? Inja. Okay, cut. Ngani? Yamngani? Yini? Usovela ukuthi tabafile. Ngibona Go. Ukulonto badala. Ngithinga mawuthi nami ngimshiye la. Ngimshiye nawo phela umuntu ngathi ngikhathana. Kanti kanjani? Bewe. Ay, kethi. Go. Awumshana kusikufa lokho. Phephisa mne, phephisa. Umnini ngikutshela ukuhlukana nasiswakho. Ngalokukhulu ukufihlo enhlonipho. Okay. Netho lokho ngivisa buhlungu.
uthi singcwabethe impahla kuphela tathathe wena. Ngifuna imali nginamandla ngisize wonke umuntu ufuna imali sinamali. Ngifuna imali nginamandla ngisize wonke umuntu ufuna imali sinamali. Uzoyithola kanjani imali? Uzoyithola kanjani imali? Uzoyithola kanjani imali? Uzoyithola kanjani?